Matthew 5:1-11. Hetok. Chies telam bahayek or lawu mashikasun or saberi. Chies or heyri mamusha mendek li rarik or heye telembak or lawu ormu lira. Urik ol orin tian tarima onto orik li tarik masin or mustabra. Hetok. Chies peremuntari ma li rufshik baan or bar. Lirin or mustabri karem. Ma ol pa. Anin cik abu wasilakan nombon perem antian tai ambu wahau. Orang kasik nombo orin amu antian tua. Karem pawa ma onto lir rufshika. Perem musyiwak. Lir abak ori mak li naa yang ka ori orok laikwa lera. Ma ol terwolok tla liwa ma onto li rufshika. Perem musyiwak. Kumak abak abu wasilaka or unak cipik nakwa lir. Maul ter wolok hangi shaili wa ma onto li rufshika. Peremuak. Lir abak. Misambi os or hakbaha or panta oson or hakwa lir. Maul nombo warnanti yang bahaya hishamba sewa ma onto li rufshika. Peremushiwak. Abu wasilaka abak. Or cheleshinag nombo warna oson tiakwa lir. Maul ma anatin heyempa. Amna wakabasir. Karem pawa ma onto li rufshika. Peremushiwak. Kumak abu wasilaka os lir ma nanti li unta hom lirin erem kwa lir. Maul kabakaban unta ambu onto lir rufshika. Peremushiwak. Kumak abag lir abu wasilakan he kwa lir. Maul misamaim banta ma onto li rufshika. Peremushiwak. Abu wasilaka kumak lirin cikisi orik or ushakwa lir. Maul nombo abu wasilakan li tiawak ma lirin nombo orok kabag li unta ma onto lir rufshika. Peremushiwak. Lir abak ori magli na yang kacibi ori orok laikwa lir.